Cucaah cun hallelujah timi le Bawipa min thangṭhat si ko seh timi te hna kha chanthar holh zong a si hlei lo i Bible ca chungah a ummi bia a si caah zeitindah na ruah i na degree fual liangluang zei bia dah na chim timi kha nan chim ka duh. Pi Thla Pen hi siang kai ṭi kan si. Kei hi ka ngakchia tuk hi Hniarlawn i Pu Nawl Bik timi Lawaka hmu pa he khin kan rak um i kan rak ṭhu i cucaah cun an pa pawl pa pawl nih an nihsawh tuk sual hna lai tiah sama min min caw nih nu pawng ai kan ṭhutter i pi thla pin pawng rumro ka tlu i atu tiang hi a ka serhsat ko hi. Voikhat cu sama min min caw class ah chimh kan ngai ti lo i keimah lam tu cu chimh ka ngai le poi lo amah pi tla pen pawl chimh ngai lo tuk le sama min min caw nih a dirter hna le a dir lio a ni ai fenh le a nu lei in Sangkio timi pa nih a zoh sual le Sangkio sia na ka zoh. A chingchiah ve rih ko lai dah tiah ka ti. Siangbawi te an ra a kan dawtu mu an ra i kan Laitlang ah thawngṭha an kan chimh. Dai tein kan chimh ko. An thlacam lio ah hallelujah an ti hlei lo. An phungchim lio ah Bawipa min thangṭha seh an ti hlei lo. Dai tein kan chimh i mah cu ti ning te cun kan rak kal. Mah cu ning te cun Pathian ka zum ve. Cu ti ning te ka zumhmi hi nan zumhnak nakin a zor hlei la ti ka zum bak lo. Siangbawi te nih an rak kan chimh ning te khan lunginn-pi zong kal ko, thlantlang chat zong an kal ko. Cu ti ning te cun Bible siang ka kai le Bible sianginn ah hallelujah ti zong kan ti hlei lo. Hallelujah chorus tu cu ka bai hat ve bak. Nan duh ah L2, nan duh ah tenor, nan duh ah bass ka thiam bak ve nan thiam cio kan thiam cio mu. Asihmanhsehlaw kan phungchim lio ah hallelujah ti zong kan ti bal lo. A ngaingai te cun Reverend Ngun Awi zong khi a ti ve bal lo mi dawh si ko cu. Oh, chanthar holh cu dawh si fam cu. Naite cun hong chuak cu teh. A chuahnak man hi Mizoram in a chuakmi si. Mizoram nih an rak ti tuk cang Bungtlang ah tang khat in tang li tiang ka cawng le cu ahcun tha tein hallelujah le atu i thangtha seh ti cu a rak um cang. Mizo nih an kan chawnh mi si. Le nan ti kha sual ka ti lo sihmanhsehlaw keimah nih va ti ve ding ah ka ngakchiat lio tein ka ti ti lomi kum 50 ka si hnu ah hawi nih an ti cio ti hei ti kha ka duh lo bia si ko. Nan ti ruang ah hell nan tla la tinak pakhat man um lo, nan ti ruang ah nan palh tinak pakhat man zong um lo. Le kha kha atu nai na timi kha chanthar Bible ca um lo maw ti a um ko. Bible ca a ummi kan tuah nai sai ṭung lo. A ngaingai ti ahcun na innpa va daw hna ti zong kha a innpa daw lomi nan tampi ko te nu pawl. Na va na dawt lai ti zong um ko cu te nan dawt nai sai ṭung lo atu asam ah kin san na kan ti kha. Acu va le hmanh va dawt ṭung lo. Acun innpa zong va dawt ṭung lo le hallelujah ai ti thol. Acu sama khi me sa mi a chimmi vialte amen amen hei ti pakhat hmanh zul hleng ṭung lo si lo ma? Cunak cun kan lungthin chung ka ti lengmang mi ka si. Na na nunnak in hallelujah ti chim ca. Bawipa cu na nunnak in thangṭhat ca. Salm 103 ah si cu. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte amah hi thangṭhat tuah ti si cu. Maw ka murka Bawipa cu thangṭhat tuah ti si ve lei lo cu. Cucaah cun kan nunnak nih Bawipa thangṭhat seh. Kan sining vialte nih amah cu thangṭhat u sih. Atu cu hmurka te lawng in phadok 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 hei ti sama sama action kha ka uar tuk le hmurka te lawng in hei ti. A cu i nunnak i pakhat hmanh thangṭhat ṭung lo ka duh lo bia si le. Cun Peter pen kha hei kan ti duhmi cu Bible ca um lomi a si ka tinak si lo. Cun vei a hramhram nan chimmi nan sual nan palh ka tinak si lo nain nai hrawng hrang ah timi si le kum 40 ka si tiang mi hi chuak ve lo aw. Nai hrawng hrang te man ti le cu hmanh ah cun cucaah cun kei chanthar holh ka hei ti ko. Zeicahtiah nai hrawng hna te chuak mi pe si cu Khrihfa kan sinak cu hlan tuk cang cu te kum zakhat pe kan tuah cang cu.